Oíche Nollag. Tháinig oíche Nollag. Bhí áthas ar na leanaí. Bhí San Nicolás ag teacht an oíche sin. Dúirt siad padar ag an mán séir. Bhí an leanbh íosa ina luí ann. Chonaic siad mura a bhathair taobh leis. Bhí Neamh Fheosamh ar an taobh eile. Chuig na leanaí a chur ansin. Chuig gach duine ar athbhrann lá Nollag. Bhí mán séir nús a Scéal, chonaic siad an leanbh íosa ann. Chonaic siad mura a bhathair agus Neamh Fheosamh taobh leis. Dúirt siad padar ag an mán séir. Nuair a tháinig siad a bhaile, d'ios siad dunéir na Nollag. Tháinig oíche Nollag. Bhí áthas ar na leanaí. Bhí San Nicolás ag teacht an oíche sin. Dúirt siad padar ag an mán séir. Bhí an leanbh íosa ina luí ann. Chonaic siad mura a bhathair taobh leis. Bhí Neamh Fheosamh ar an taobh eile. Chuig na leanaí a chur ansin. Chuig gach duine ar athbhrann lá Nollag. Bhí mán séir nús a Scéal. Chonaic siad an leanbh íosa ann. Chonaic siad mura a bhathair agus Neamh Fheosamh taobh leis. Dúirt siad padar ag an mán séir. Nuair a tháinig siad a bhaile, d'ios siad dunéir na Nollag.